يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Dan setengah daripada kelebihan menyuruh berbuat dengan kebajikan dan menegahkan daripada berbuat kejahatan. Itu yaitu kata Sayyiduna Abu Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu. قال هل من جهاد غير قتال المشركين؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نعم يا أبا بكر. إن لله تعالى مجاهدين في الأرض أفضل من الشهداء، أحياء مرزوقون يمشون على الأرض وتزين لهم الجنة كما تزينت أم سلمة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أبو بكر رضي الله عنه، يا رسول الله، ومن هم؟ قال، هم الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله والمحبون في الله والمبغضون في الله. قال، والذي نفسي بيده، إن العبد منهم ليكون في الغرفة فوق الغرفات، فوق غرف الشهداء، للغرفات منها 300,000 باب، منها الياقوت والزمرد والزمرد الأخضر، على كل باب نور. وأن الرجل منهم ليزوج ب300,000 حوراء قاصرات الطرف عين، كلما التفت إلى واحدة منهن فنظر إليها تقول له، أتذكر يوم كذا وكذا أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر؟ وكلما التفت إلى واحدة منهن ذكرت مقاما أمر فيه بمعروف ونهى عن منكر. Bisa diartikan ya lah. Untung ada artinya nih lah. Artinya, nah, kata Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, "Ya Rasulullah," ini bilanya ada Arab aslinya tuh jadi situ anu barakah aslinya kan asalnya itu. Lalu diubah oleh Sayyidi Syekh Abdus Samad Al-Palim, kitabnya itu dibuat sidin jua daripada Imam Ghazali nih. Nah, kan supaya napa? Supaya barakah nang Imam Ghazali itu ada tarus tabuat di dalam kitab-kitab sidin, termasuk kita nang membaca pun mudahan diberkahi oleh Allah barataan. Kata Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, "Ya Rasulullah, adakah daripada orang perang fi sabil, adakah daripada membunuh orang kafir musyrikin?" Ujar bahasa kitanya, adalah lagi nang ngaran berperang tuh lain daripada bakalahi lawan orang musyrikin? Nang ngaran fisabilillah tuh adalah lagi nang lain daripada nang kaya kita melawan orang kafir nang memerangi nih? Jadi ujar Nabi, bahkan ya Abu Bakrin. Kalau bahasa Arabnya, naam. Iih, ada lagi wahai Abu Bakar. Ada lagi nang lain pada bakalahi, kan biasa berperang orang kafir ini fisabilillah ya Allah, matinya mati syahid. Nah, ada lagi nang lain, ada lagi jar Nabi. Napa? Bahwasanya adalah bagi Allah Ta'ala mujahidin. Ada bagi Allah Ta'ala itu bubuhan pejuang-pejuang fisabilillah. Orang yang perang sabil di bumi. yang terlebih afdal daripada orang yang mati syahid perang sabil dengan kafir. Nah, bahkan ini ujar Nabi inilah alahan pada orang nang mati syahid, nang baluka-luka berperang melawan musuh, kena bom misalnya atau kena 80 tusukan, matilah intinya tuh. Ini orang alahan pada itu lagi ujar Nabi. Padahal mereka itu hidup. Nah, hidup orangnya tapi dinilai oleh Ta'ala syahid. Dinilai oleh Allah Ta'ala berperang jua. Dan diberi rezeki akan dia pulang, makan jua orangnya. Amun nang mati-mati syahid itu kan kayak buhan nang pahlawan-pahlawan tuh udah habis kisah sudah. Itu mereka sudah di lain alam sudah. Dasar bujur sabilillah bujur ini. Nah, ini lain kisahnya. Manusianya hidup masih. Cuma dia berperang fisabilillah. Diberi rezeki akan dia. Berjalan di atas bumi pulang. Jalan-jalan dia orangnya. Nah, padahal memegah apa caranya? Allah Ta'ala, ya, memegah. Padahal memegahkan Allah Ta'ala dengan mereka itu akan malaikat yang di langit. Jadi diagung-agungkan Tuhan tuh, lihatinya tuh ya Tuhan. Wah, ya Allah buhannya aja mudah dibanggakan tuh, lihati aja. Nah, kayak situ aja. Biasanya kita kalau kita membanding-banding nih, karena lebih afdal tadi tuh, tuh lihati buhannya. Eh, buhan malaikat harat banar tuh, tahulah. Tuh ganal banar amalnya tuh buhannya tuh. Dibanggakan Tuhan lawan buhan malaikat. Dan berhias bagi mereka itu surga pulang. Jadi surga ini siap menyambut sudah. Insya Allah lah. Surga siap sudah menyambut, berhias-hias kayak pengantin, ya, kamar sidin disiapakan. Tilamnya harus takandal pada nang spring bed misalnya. Seperti berhias, nah, Nabi inilah mencontohakan, membanding sidin inilah. Kada lawan orang lain, lawan bini saurang jua nah. Seperti berhias Ummu Salamah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan artinya, ujar Nabi kita, surga itu dihiasi. Siap sudah menyambut kedatangan orang-orang nang fisabilillah, nang dibanggakan Allah Ta'ala nih. Sebagaimana biniku menyambut aku, jar Nabi jua. Nah, jadi artinya nang bini Nabi ini kada inya nang dastar 5 hari, kada batapas. Pupur kanang bebiji, kada. Behias jua kaitu nah. Kalau ai misalnya bila nang ya, anu, napa, Rasulullah tuh seadanya aja di rumah aja, kada kaya anu jua. Kada, ini nah jar Nabi kita berhias jua, alahan bahkan Nabi membandingakan surga. Dihias ujar Nabi kita surga nang itu kamar-kamarnya sebagaimana biniku Ummu Salamah berhias-hias bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa bau harum malam ini kelambu nih, ya Allah. Ya Allah. Dengarlah jar. Nah, ya Allah. Bersih, berhias-hias, dihiasi. Jadi perasaan laki nih bila masuk ke kalambu masuk surga, ya Allah. Asa surga manyai aja. Nah, ini dia masuk ke kamar, astagfirullah aja. Kada dibuang nggak masih pampers tuh. Nah, nang basah nih mulai sumalam lah kada diganti lah aja. Lawasnya sudah kawin, handak bahias-hias nang kaya urang hanyar kawin ja kang intinya. Nah, jadi tarusakan aja nang bagus-bagusnya di rumah tangga nih itu nang baparfum ya kalo, kemudian nang ulas tilam dibaiki, nang pina nang bebau nang kamih kucing dibuang. Supaya napa ya? Supaya nih, sebagaimana ujar Nabi, biniku tuh berhias-hias di kamarnya itu sebagaimana Allah menghias surga nih. Maka kata Sayyidina Abu Bakar nih lah, untung banar tuh bahasa kita nang itu tuh. Jadi jar Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, siapa mereka itu? Siapa nang urangnya masih hidup, ditulis Tuhan fisabilillah, surga membanggakan pulang, malaikat-malaikat dibanggaakan oleh Allah Ta'ala. Siapa ngintu?" Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mereka itulah orang yang menyuruh dengan berbuat kebajikan." Satu. Jadi mun kita nih Ya kada kawa urang banyak ya jar ulun tu lah, misalnya di rumah barang. Bini, anak, nang kawa-kawa kita suruh teh. Nya kawa manyabalah ka tatangga misalnya. Nya kada kawa di rumah am lagi sudah. Nah, iya, yuk sudah sembahyang lah. Ya sembahyang. Itu kan sudah kita handak mandapatakan pahala nih, supaya dapat jua kita ada harapan dapat amar ma'rufnya nih nah, manyuruh urang berbuat kebajikan. Satu. Dan managahkan daripada berbuat kejahatan. Nah, munnya kawa lagi ini pulang ya lah. Nah, babunyi nah, dung, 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 ya misalnya. Nah, apakah mun wani datangi, kada wani, dangarakan warai lagi sudah. Nya kawa tu nang kaya itu, napa-napa kan nang kejahatan-kejahatan nih lah. Nang kada bagus dinilai oleh syarak, oleh agama nih. Kada wani kita padahi lawan RT. Tantara kita beisi sini, ya Allah, polisi ada. Nah, itu buhannya nintu maknanya. Mun ada nang kaya itu, nang kejanggalan-kejanggalan, misalnya napakah? Nang pina malalain, bah. Dua malam sudah pina kada beubah sidin namanya. Nah, dapat gana tu, dapat kita nang tadi tu. Walaupun kita gawinya, tapi urang nang menggawinya, tapi kita pamulaan mahabarakan. Cuma mun ketahuannya, datanginya ke rumah. Siapa nih jar nih, padahal ini rahasia nih, ada nang bucurakan saku nih jar. Maka kita didatangi buhan tentara polisi ini nih. Dicari-carinya, sakalinya itunya orangnya. Nah, ini menegahkan berbuat kejahatan ini sabilillah jua, mujahid ngarannya, mujahidin jua. Dua. Dan memelihara mereka itu akan segala had hukum syarak Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mereka supaya tetap tegak di muka bumi ini agama Islam nih nah. Kaya apa supaya rami masigit, kaya apa supaya hukum-hukum Allah Ta'ala nih jangan sampai kalah lawan hukum nang hukum adat misalnya atau hukum-hukum siapakah nang maulah. Jadi masih agama Islam tuh terasa di situ. Kada ada urang bemaling, kada ada. Ya lah, bibiniannya nutup aurat, ya kah? Bila keluar rumah nih, mun di rumah tuh kan lain. Nah, jadi ujar urang di situ luar biasa. Agamanya jalan, padahal kada pesantren kada di situ jar. Padahal situ kada ada pesantren kada, urang komplek aja. Tapi masya Allah, Islamnya nampak banar di situ kelihatannya. Nah, siapa nang manjagaakan ngintu tuh sehingga rami agama Islam di situ? Maka urang itu kaina dapat itu. Urang tu dapat nang dimaksud oleh nang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, mujahid fi sabilillah. Nang mereka dapat pahala mati syahid, nang dirinduakan oleh surga, kemudian pulang bidadari-bidadari pun mahadangi sudah. Tiga sudah. Dan berkasih-kasihan mereka itu dengan orang mukmin karena Allah Ta'ala. Basasayangan, bakasih-kasihan. Nih, ya Allah. Sama-sama jamaah, sama-sama sekomplek, sama-sama apa ngarannya istilahnya berdiam di sini, sama-sama pengembara, sama-sama jauh. Apalagi dangsanak kita pada kawan pang dah. Nih pang sudah, nang keluarga kita sudah. Jamaah, ya Allah, tetangga sebelah, kawan kita nang batatai di higa kita. Nah, itu pang sudah nang bujur-bujur kita nih basasayangan. Jangan sampai baku lilibian muha. Muar banar lawan ngintu jar. Nah, mudah kaya itu teh, nyalah mudahnya teh. Nah, ya kalau datang pun, ya, perai sudah jauh. Kalau kada rasuk seorang lawan ngintu aja. Nah, padahal tuh ya kalau kaya itu teh, mudah rasuk pun ngintu tuh. Padahal sambahyang jua inya. Nah, iya, kacau acara mun datang ngintu tuh jar. Nah, mudahnya jadi kada bersaudara, jadi mencari nang kaya ini kan luar biasa, pahalanya ganal banar gitu. Menyatuakan hati nih, makanya kita ini lah bila sembahyang nih, nang jar Nabi kita napa tuh, istawu, istawu, ratakan saf, bahu-bahunya ratakan, batis ratakan. Kaina Allah Ta'ala bila kita nih marapiakan saf tuh lah, hati kita nih jadi satu gini. Kada tapi ada lagi nang tasinggung ada lagi dah, ya salah. Satu sudah. Walau kaya satu pang sudah, kaya dangsanak saurang sudah. Ini sudah dicuba urang sudah handak nih, istawu sufufakum. Rapikan saf, jaga jarak, jar. Nah, alhamdulillah kada mampan di sini, ya Allah. Alhamdulillah, urang bahamba urang belum, ya sudah, alhamdulillah nah. Jadi makanya kita tuh aware, nah lain-lain pian kacau sudah sebagian sudah. Panitianya kada dihirani urang, bendaharanya mengorupsi, tukang azan ampih, imam ndak membayari, nah habis duit kada menyumbang di situ. Nah, kenapa ya kada menyatu? Aku mun ngintu masih jadi katua, parak sudah. Nah, aku mun sidin masih jadi bendahara, aku mun sidin masih nang beceramah situ. Kada tu pang sudah ja. Nang beucap ni nang beduit-duit, pada nang hatib asalnya 300 jadi 200 lagi. Lalu ai lagi kada rami masigit, istilahnya tu nang kaya itu tu, ya Allah. Jadi kita jagai bujur-bujur, amanakan, amanakan sama-sama kita. Gurunya, ya Allah, istiqamah. Kemudian pulang sama-sama kita. Nah, bila kita nang kaya ini haja tarus kita lah, insya Allah. Walaupun pian kada beceramah, walaupun pian kada managur macam, tapi nih dapat ada jua sakalinya tabuat kita nih berkasih-kasihan mereka dengan orang mukmin karena Allah Ta'ala. Dapat jua tuh kena. Fisabilillah jua ngintu ngarannya, ujar Sayyidina Abu Bakar nih. Ujar, bukan Sayyidina Abu Bakar, ujar Nabi. Ya, ini barang yang kita kuati nih. Makanya bila ada pina nang tapahual sedikit, jangan bejauh, aku jam naka masigit nang tung payung ai lagi sudah aja. Kulir aku situ jana. Capati, nah salaman aja lagi sudah. Nah, mun ulun tasalah minta maaf, ulun nah kalau tasalahan pian. Kada merasa ka situ aja. Yuha disariki urang ka imbahnya napa, ka yang penting sembahyang sini aja. Sama aja kita di sini. Ya lah, jadi nyaman kita tuh sehati sudah. Pina mau rusak kendaraan, rusak mobil, ada Haji Ibad. Ya Allah. Nah, ada sudah, pina nang tenda, pina masang, ada kita sini. Ada macam-macam lengkap berataan sudah. Nah, nang itu nang kita awitakan. Jadi cinta kita ini bukan karena inya macam-macam, ada karena Allah nang menyuruh itu. Ya lah, handak melihat rasa-rasa nang film Cina ada Ustadz si anu nah. Ahok ada sini ya Allah. Cing Ho ada. Lengkap lah ya Allah. Palistrikan ada sini napanya. Macam-macam aja. Jadi listrik kada saat mati 2-3 jam ada nang lah. Nang paunjunan ada jua, halo guys, ada jua yang mana. Banyak lengkap aja sudah kita, alhamdulillah. Jadi akan sama aja jamaah berataan, siapakah siapakah sama. Nah itu bila kita awit nang kaya ini, insya Allah dapat nang jar Nabi tadi itu. Dan benci mereka itu akan orang yang berbuat maksiat karena Allah Ta'ala. Jadi kita membenci orang nang berbuat maksiat bukan karena inya kada gawiannya itu nang kada baik. Artinya apabila inya tuh sudah ampih ya lagi sudah kada lagi kita muar wan inya sudah nyampih sudah. Tapi selama inya begawi nang kaya itu bukan kita kada katuju lawan inya kada. Gawiannya tuh nah ya Allah bersupannya kada berubah lagi pada rumah parak masigit ya Allah nya padahal ya Allah tetangga masjid cuma kada berubah lagi didatangi sudah. Jadi jauh si Iskandar udah ku datangi sudah. Masih ai nya kada berubah misalnya. Nah, ya lah. Nah, tapi sekalinya timbul ke masigit. Hanya, nah, umpat jua maampar saf jua. Umpat jua pas subuh ada dua piring maambil nasi. Nah, jangan tapi hanyar aja datang ini, bah, apa, jangan kayak itu lagi sudah. Lihatakan aja, jangan tapi dicanganginya. Bahkan dikawani, bahkan wah, masya Allah Pak ada pian alhamdulillah bener rami banar bertambah pulang kita. Bertambah pulang pasukan pian ada di sini. Bas pian ulun senang ini di anu aja. Nang hanyar-hanyar nih. Amun diurahakan inya ya lah. Akhirnya ya nang sembahyang ka Gunung Payung, Banjarbaru inya. Sembahyang Jumat kan dekat sininya ya lah. Nah, jangan gitu kita. Baiknya sudah di kampung saurang ya ka lain jua misalnya kita ya lah. Baiknya sudah raminya sudah di, contohnya ada sudah. Nah, jadi ini awitin nang kayak itu. Jadi istilah kita hendak masuk surga nang dijamin Nabi kita nih lah kada jauh-jauh di kulilingan rumah kita kan ya am sudah. Nah, itu orang-orangnya. Maka sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, demi Tuhan yang menjadikan diriku dengan tangan kodratnya, bahwasanya seorang hamba Allah Ta'ala daripada mereka itu Ada ia duduk di dalam mahligai, di atas beberapa mahligai, di atas mahligai syuhada. Jadi ujar Nabi kita inilah basumpah nih. Kalau Arabnya, "Walladzi nafsi biyadihi," demi diriku di dalam kudrat Allah Ta'ala. Sesungguhnya hamba nang disambat tadi tuh lah, nang mereka-mereka tadi tuh. Itu jar sidin ada ia duduk di dalam mahligai, di dalam istana, di atas beberapa mahligai, di atas mahligai syuhada. Bahasa kitanya tuh alahan lagi. Urang mati syahid misalnya dapat pada buhannya tuh lagi. Harat lagi pada itu lagi. Nah, ya tadi tuh nang disambatakan tadi tuh. Nah. Dan bagi tiap-tiap satu mahligai daripadanya, nang bubuhannya tadi teh, 300.000 pintu. Bah, rumah kita dua ganyang lah, cukup aja pintunya, kada banyak-banyak, makin banyak pintu makin larang upahnya. Maulah pintu, nah di surga kena pintunya artinya nyaman, ganal banar berarti lah. Dan masuk surga barataan kita nih lah. Dan banaran. Amin. Nah, apalagi daripadanya yakut, yakni permata merah, dan zamrud, yakni permata yang hijau. Rumah dalam surga nih Tuhan manggambarakan nang kaya itu, yakut, permata, intan, ini, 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 macam-macam. Karena kenapa yu maka nang kaya itu gambaran surga tuh lah, batanya emas misalnya, kemudian ininya semuanya benda-benda nang kita di dalam dunia ini handak tapi kada sampai. Melihat cincin urang pina nang nah baanu ya kalo. Nah, ya dah, di surga aja gin tak. Rumah urang pina harat ya lah, mencangang warai nah gugur ke bawah melihat. Insya Allah. Nah, di surga barang. Nah, isi rumah nang hara-hara tadi tu ingatakan jangan sampai dalam dunia aja nang kaya itu ya Allah. Sampaiakan rumah nang hara tu ke surga. Bayangakan, mudah-mudahan aku kena lebih daripada ini lagi. Caranya ya tadi, bawa beribadah, bawa kita supaya napa ngarannya, supaya kaya apa rumah kita nih masuk surga jua. Nah, kita nang kada sampat nang itu pang, dalam surga aja sudah, rajin-rajin beribadah. Apalagi kemudian pulang di atas tiap-tiap pintu itu nur, kan, bercahaya. Dan bahwasanya seorang laki-laki daripada mereka itu, nang tadi tihan nang bakawanan berjamaah bujur-bujur berapa nih dapat bini nih. Wah, ini kada kebutuhan lagi bini lah. Bahwasanya seorang laki-laki daripada mereka itu diberi istri dengan 300.000. Wah, au itu gawian di dalam surga kada lagi gawian lain dah. 300.000. Ayo payan. Seikung ngintu-ngintu aja ya lah. Nak marasa nang lain aja. Nah, jadi ayo dah. Kada wani kita nang kata ini dalam surga. Dalam surga sampai hajatnya nih. Wani aja, cuman di rumah wani lagi. Nah, ini berapa nih? Tiga. Amun secara akal kita dalam dunia, uma, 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 kada sanggup seorang aja. Masuk ha dulu, sanggup aja kena. Mun memikirkan dalam dunia nih, nah, ayo lagi kah aja. Anda aja. Nah, kau sudah. Tapi kalau di akhirat di dalam surga itu ujar Nabi, satu orang laki-laki itu diberi kekuatan 100 kekuatan laki-laki nang gagah. Seikung laki-laki itu diberi kekuatan nang laki-laki nang perkasa 100. Nah, amunnya nang beribu-ribu nang ini, bah, 300.000. Jangan dibayangkan. Jangan dibayangkan, mahayal wara kena. Nah, 300.000 bidadari, masya Allah. Membayang-bayangakan. Iyalah. Ya apa, kena 300.000 nih lah. Nah, kalau diilangi lagi itu, Pak, ya, nah, kalau dah kawa diilangi, assalamualaikum, ya, dah kawa. Yang dibukai lawang lagi sudah. Nah, kemudian yang amat elok pulang rupanya, bungas barataan, kadada nang kada bungas lagi, ada nang behingusan, ada lagi nang bedaki, awak kadada lagi sudah. Sekali nang dia ini Allah, mandilah ya, gigi digusuk nih, jangan macam-macam ya, komentar ya Allah. Dalam surga itu ada lagi sudah nang kaya itu sudah bungas barataan. Dan masuk surga barataan gitu ya nah. Amin. Maka tiap-tiap berpaling nah. Maka tiap-tiap berpaling laki-laki itu kepada tiap-tiap satu daripadanya itu dan melihat ia kepadanya. Jadi setiap kali melihat lawan bini nang 300 ribu tadi teh, maka berkata bidadari itu baginya, "Adakah engkau ingat pada hari begini-begini, padahal engkau menyuruh dengan berbuat kebajikan dan engkau menegah daripada kebajikan?" Bila melihat, jadi jar binian, ingatlah pian semalam lah menyuruh orang anu berbuat kebajikan ini nah, macam-macam kalau rintangannya. Nah, nih karena pian sudah anu, ulun siap tancap gas saja. Nah, yang nanti ingatakannya bila melihat, ingatlah aja semalamnya. Oh, jadi kita ini balasannya sekalinya. Jadi kada apa-apa nang ingatakan gini aja sudah ya Allah. Jadi diapai orang lah. Ingatakan nyamannya di surga aja, mudahan masuk surga berataannya. Nah, jadi inilah harus ada kita tuh julun tadi. Nah, manakah ambil nang kelebihan-kelebihan tadi itu? Ya, kata kawa julun nang nih. Nahi munkar harus saja. Ya munnya kawan nang ganal kaya Bun Habib Rizik, kaya Bun Habib Bahar tuh, itu lu nyata dah luar biasa itu. Kita angkat tangan sudah. Nah, kemudian dan tiap-tiap berpaling pula laki-laki itu pada satu daripada itu, maka menyebut baginya akan tiap-tiap tempat yang menyuruh ia di dalamnya dengan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada kejahatan itu dengan katanya, "Adakah engkau ingat pada tempat berbuat kebajikan, menegahkan berbuat kejahatan, demikianlah adanya." Nih, ingatlah pian semalam ini menyuruh, nih tempat pian. Bila anu handak anjir kita manu bidadari 300 ribu, tunggal ikungannya diingatakannya, ulun semalam pahala pian ini, ini. Nah, anu itu. Jadi, masya Allah luar biasa nang disiapakan Allah Ta'ala nih lah lawan orang-orang nang beramar ma'ruf nahi munkar. Kemudian, cuma ya tadi pang ujiannya ganal. Jadi sudah ya kalau ujiannya ya kita yang kada kawa nang anu yang perkara nang halus-halus barang, nang kaya guru-guruan itu sudah tatajun-tajun sudah ya kalau sudah tajun-tajun jangan. Jadi hadapi ya sudah, ingatakan balasannya nih. Dilihatakan karena kita ya Allah dah benar sudah. Mudah-mudahan selamat gitu aja lagi, mudah-mudahan aman. Nang anak buah pulang melihat pina di anu dah jangan berdiaman lagi ya Allah misalnya tah. Siap sudah pokoknya pian ulun manunya. Wah, itu nyaman juga. Sidin jua pang ja pina bakaras-karas makanya itu jangan kaya itu, udah boleh lagi bahasa-bahasa nang itu kada ada kita di sini ya lah. Ya, karena kita hendak selamat barataan. Dan setengah daripadanya, kata Sayyidina Abu Ubaidah Ibn Jarrah radhiyallahu anhu, "Qultu ya Rasulullah, ayyu syuhada'i akramu 'alallah?" Qala rajulun qama ala walin jairin fa amarahu bil ma'ruf wa nahahu 'anil munkar faqatalahu. Wah, ini luar biasa. Fa illam yaqtulhu fa innal qalama la yajri alaika ba'da zalika wa in asya ma asya. Aku berkata, ujar Sayyidina Ubaidah ibn Jarrah nih, salah seorang ahli surga sudah nih. Ya Rasulullah, apa syuhada yang terlebih mulia kepada Allah Ta'ala? Syuhada nang paling harat, nang paling mulia di sisi Allah itu siapa? Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu laki-laki yang berdiri kepada raja yang zalim, datangnya berdiri memadahi kebajikan dan menegahkan ia akan dia daripada berbuat kejahatan. Nah, ini nang paling harat tuh, penasihat presiden, apalagi penasihat wali kota. Tapi nang wani kaya itu nah, nang wani menagur, nang menagur nang kada baik nih. Jadi jangan, boleh. Makanya bahari-bahari nah itu lah, buhan khalifah-khalifah tuh lah, buhan khalifah-khalifah. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ya Allah, Sayyidina Muawiyah jadi khalifah ini kada tapi ada perubahan. Kalau ke rumah baganal, mobil dinas misalnya batambah-tambah, nukar tanah pulang sidin jar. Hanyar jadi anu 2 tahun dah sugih banar wahini jar sidinnya. Kada kaitunya. Tapi ada perubahan, bahkan rakyat disenangakannya barataan. Sayyidina Umar nah bakuliling siang malam. Bila siang jadi kada kawa guring aku, kenapa yo? Gasan rakyatku. Bila malam jar sidin apa? Gasan aku pulang, kaya apa nah sembahyang, berdoa macam-macam. Kadang-kadang sidin keluar ari dingin nah besaput, mengontrol-ngontrol. Jahitan baju sidin berapa? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz aja sebelum, kan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz itu kan abah sidin siapa? Khalifah yang lah. Khalifah terdahulu binantu, bintuha khalifah jua. Jadi lipatan-lipatan parut sidin nih lah itu delapan. Artinya mak banar tuh yang lah sebelum jadi khalifah. 2 tahun Sayyiduna Sufyan Sauri mailangi, ini mailangi kawan lawas. Kurus, kada pinandu. Jadi mana nang rumah rigat. Rumah ni rumah biasa aja. Jadi ada nang datang ke rumah sidin. Nang bini manyurungi banyu nah, lawan tamu nih. Bakadap. Mana laki ikam mana? Ujar ikam khalifah jar. Biar lakimu khalifah. Mana orangnya laki ikam? Ikam melihat lakiku kah jar. Tuh, lihati di, nah, lihati di belakang. Soalnya maambil banyu. Maanu mancibuki banyu, mahibaki nah anu gasan mandi. Napa laki ikam nang kaya itu kada sugih-sugih? Jadi lakiku teh kada sugih, jadi gara-gara buhan ikam nih pang supaya nyaman. Supaya buhan ikam nih nyaman. Nah, kenapa yuk makanya nang kawa pemerintahan nang kaya? Karena bubuhan nang panasihatnya nih ulama-ulama barataan. Ulama nang bujur-bujur, nang kada terlihat lawan dunia, kada ada andak macam-macam tuh pang. Nah, jadi jangan kayak ini, jangan kayak ini. Nah, itu luar biasa yo, ada kita nih penasihatnya banyak jua. Belum apa-apa lagi, hanya penasihatnya aja itu kan nang penasihat nomor berapa kah? Lain nang hanyar ajudan ya lo istilahnya tuh nang kayak itu tuh. Umpat jua nyaman sudah. Nah, kenapa yo kada wani managuri nang kada bagus, kada bagus nah. Napa mun nang diskotik makin rame misalnya kalau perayaan-perayaan anu iya jua macam-macam. Padahal aja sidin tuh penasihatnya guru si anu han ya. Ya itu pang sudah ngalih han tahu lah. Ngalih. Pahalanya nih luar biasa. Tapi mun saurang gen jua ya kalau dosa gen ya lah kita jadi orang biasa aja kan. Anu guru pian ni Ustaz Paur Haji pian anu lah bila ulun naik kena jadi gubernur pian di higa ulun jadi duduk tarus pian nasihati ulun ja. Wah yang lah apa mulaan mah asi-asi ya imbah talihat nang bakabat-kabat duit. Jadi gurunya kan dihirani lagi sudah. Wah, kada tapi anu lagi misalnya tuh nang kata jadi kada kawa banu jua jadi bujur-bujur kita tuh lillahi ta'ala nang kayak itu nah supaya napa ngarannya karena balasannya ganal gitu. Maka membunuh raja itu akan dia. Nah, ini namulah ganal pahalanya tadi itu. Mati sekalinya imbah nang pian tuan raja ini ini jangan lagi kayak itu udah boleh. Mati sekalinya imbah nang anu tadi menagurakan tadi itu. Itu makam syahid nang paling tinggi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang paling mulia nang kayak itu sudah. Nang banyak kayak nang kayak itu oleh orang lain nang bahari-bahari itu kan. Kayak Habib Rizieq tuh wani sih, nang kayak Habib Bahar tuh. Kita tuh lah, walaupun nang kita kada nang kayak itu, kita kada boleh menyalahkan buhannya tadi tuh. Wah, sebenar aja. Mun kada nang itu pian makin nyai lagi. Untung ada nang mamadahiakan. Cuma ada buhan pandingin-pandingin nih pulang ya lah. Pandingin-pandingin nih, aja. Jangan terlalu layau banar lah. Istilahnya tuh ada nang kayak itu pulang. Amun kita nang perang, maasi nang seikung, perang dunia am sudah. Bisa nang kayak nang Ukraina lan Rusia sudah ya lah. Nah, jadi ada tuan guru-tuan guru nih nang memadahi, ayo ha, masih banyak baiknya jua lagi. Ini gasan rakyat jua, melarangi minyak ini, ini gasan anu jua, gasan negara jua. Nah, modalnya tuh nang kayak itu ada lah anunya. Apa pendapat-pendapat nang maringanakan sedikit. Yang penting aman, maslahatnya banyak masih. Nah, kemudian, maka yaitulah terlebih mulia syuhada kepada Allah Ta'ala. Maka jika tiada membunuh raja itu akan dia, maka bahwasanya kalam malaikat kiraman katibin itu tiada berlaku, tiada menyurati itu, maka jikalau hidup ia selama hidupnya sekalipun. Jadi bahasa kitanya gini, amun kita tuh lah wani managur pemerintah, rajanya ini zalim. Amun dibunuhnya, kita syahid nang paling harat. Amun kada dibunuhnya, maka kesalahan-kesalahan kita ini kada dicatatnya lagi sudah. Artinya kesalahan-kesalahan kita ini napa ngarannya ini, kejahatan-kejahatan nang kemudian imbah kita manyambat wani manumbuk raja tadi itu misalnya, supaya aman sudah kita sudah. Cuma diintai urang, ya Allah, kesalahan aja, lapas sidin, kada usah dibunuh gin ja. Tapi hidup kita mungkin nang napanya kah, dingalihinya urusan, handak bahaji ngalih, handak tulak ke Barabai ngalih, handak anu, nang dingalihinya biasanya. Nah, cuma dosa kita kada dicatat lagi sudah. Nah, berat pang nang kaya itu ya Allah, berat banar ini. Nah, cuma kita membaca-baca dikit lagi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Imam Hasan Basri nih, "Afdalu syuhada'i ummati rajulun qama ala imamin jairin, fa amarahu bil ma'ruf wa nahahu 'anil munkar, faqatalahu ala dzalika, fadzalika syahid. Manzilatuhu fil jannah baina Hamzah wa Ja'far." Ujar Rasulullah, Imam Hasan Basri nih, afdal syuhada daripada umatku itu, yaitu seorang laki-laki yang berdiri kepada imam yang zalim. Ini nang paling harat syahid umatku, jar Nabi, urang nang berdiri di hadapan raja yang zalim, yakni kepada raja yang zalim, maka menyuruh ia akan dia dengan berbuat kebajikan dan menegahkan akan dia daripada berbuat kejahatan. Jadi wani menyampaikan kebenaran tuh, menagur raja. "Tuan Raja, tolong pian, bujur-bujur pian, tampulu pian jadi gubernur, tampulu pian jadi bupati, tuh lihati jalan-jalan tuh nah, sakit jalan, rabahan urang, kendaraan ini, ini macam-macam. Ayo tampulu pian, handak masuk surga kada pian?" "Nggih, nggih guru," aja. Nyaman nang kaya itu. Masih sekalinya, alhamdulillah, mah untung banar ulun ya. Buat sidin makan kena gurunya tadi. Hah? Masih, nah itu nyaman nang kaya itu. Nang ngalih nang ini nih, ya Allah, zalim, kada masih. Betiga sudah nang mati di imbah mamadahi sidin ya. Kita mamadahi nang ketiga kita mati misalnya. Nah, ini nang ngalih tuh. Nah, cuman apa ya? Dibunuh. Maka dengan yang demi itu jadi ia syahid. Dan tempatnya itu di dalam surga antara Sayyiduna Hamzah dan Sayyiduna Ja'far. Sayyiduna Hamzah ini kan syahid perang Uhud. Sayyiduna Ja'far ini syahid jua, nang belang tangan kah, apakah Sayyidina ini sampai hatinya di apa ngarannya, dimakan oleh nang siapa tuh ngarannya, nang Hindun kah? Nyalana. Ngalih kada nang kaya itu. Wah, Nabi kita gen rusak nang kaya nang dibelah urang, dimutilasi sudah. Handak makan sudah, handak mandoakan lawan nang ini nih. Cuma malaikat Jibril anu, mana, jangan jar malaikat Jibril. Pian diutus kada malaknat, pian diutus kada mandoakan urang, pian diutus rahmat barataan. Doakan aja mudah dapat hidayah inya. Imbah itu datang, kada lawas, datang siapa? Nih, Wahsy nang membunuh nang pakai tumbak tadi tu datang, ya Allah. Imbah datang ke Madinah, ujar sahabat, "Ya Rasulullah, tuh Wahsy datang, nang membunuh paman pian datang." "Handak maapa inya?" jar Nabi. "Handak berislam." Nabi kita menghadapi Wahsy ini kada menghadapi kini kada. Biasanya kalau urang berislam di Madinah itu lawan Rasulullah, nah, urang benikahan tu pang kita, "Asyhadu an la ilaha," diterima oleh Nabi, bangga, "Ayo," jar Nabi ini, "bantu, bantu saudara kita, bantu." Wahsy itu datang kan kaya itu. "Napa? Ini urangnya di situ aja," jar Nabi. "Diam aja situ. Napa ikam handak napa?" Urangnya di belakang, Nabi kada melihat. "Ulun Rasulullah handak berislam." Dah, baca syahadat aja. Asyhadu an la ilaha illallah. Tuntung, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yo. Jangan, jangan, aku jar Nabi bukan kada katuju lawan ikam, kada. Cuma aku kada tahan lagi melihat ikam dahulu membunuh pamanku sampai nih rusak dadanya, macam-macam. Nang kaya itu. Tapi diterima oleh Nabi. Kan? Jadi urang nang mati syahid ni luar biasa. Jadi Nabi kita tuh nang kaya itu, ya Allah, artinya nih, kaina urang nang mati Karena wani mengatakan lawan pemerintah itu napa ngarannya nang menyuruh nang baik, melarang kemungkaran, sehingga untung jar ada guru si anu. Ini jadi gawar, jadi Banjarbaru ini kadada lagi sudah nang urang nang bapa ngarannya diskotik sudah kadada lagi, jablay kadada lagi, kemudian maksiat kadada lagi. Nang wani aja guru si anu biasa. Tuh ada guru si anu. Nah, ini luar biasa tuh pangkatnya. Bahari lah ada nang guru Suhaimi kali ya Allah, nang urang anu tuh garu sikat ya Allah. Bila macam-macam. Tembak aja sidin. Nah, mana orangnya aja. Wah, itu ya Allah. Kita nih tembak aja, tembak urang pengumuman am urang. Inna lillahi, ya mati jua misalnya. Nah, jadi luar biasa nah. Pangkatnya kena jar Nabi kita dalam surga, duduknya kena antara Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Ja'far radhiyallahu anhuma. Kemudian al-faslu tsani fi arkanil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, dan syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, handak menyuruh orang berbuat kebaikan, melarang orang berkemungkaran, ini ada syaratnya, ada rukun-rukunnya di sini. Jadi perlu juga kita ini diketahui nih, ya lah, perlu diketahui juga ini supaya nah, aku nih kira-kira termasuk kada ya menyuruh anu nih. Pina bawani-wani ya kalo, usahanya seorang kada termasuk jua. Kada wajib jua kita, hanya ada urangnya nang anu, nang di, makanya napa ya? Hah? Apa ayatnya tuh? Wal takum minkum, ya Allah, wal takum minkum ummatun, hendaklah sebahagian kamu, ujar Tuhan, sebahagian, kada barataan. Nah, ini aja, itu cukup baik. Nah, jadi insya Allah kita sambung di malam Senin habis hari raya pengajian masih ya leh. Serah aja kena ya kalau pina nang pina mauk masih menyembelih sapi, libur kita. Hari raya, hari raya hari Minggu kalau di sini juga. Nah, hari Minggu insya Allah. Jadi, alhamdulillah sapinya tuh pina bertambah pulang tuh. Bertambah sapinya, jadi insya Allah mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan mudah-mudahan orang-orang nang suka membantu lawan masjid kita, orang-orang nang memakmurkan masjid kita ini mudah-mudahan selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehat barataan, panjang umur, rezeki dimudahkan Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, masuk surga barataan bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.